Hablar entre vosotros, mirar. Chaval, ¿qué haces? El castillo donde está prohibido si quieres templar solo. Mira el papi, mira, Luna, mira el papi. Mira, mira papi, mira. Vale, perdona. Vale, perdona, gracias. Aquí son los peces que vamos arriba de trabajo. ¿Cómo se han llamado? Sí, vas a dar la vuelta. Hola, Happy. Yo creo que
¿Por qué? Ay, perdón.
If we want to protect our nature, we have to act. Nuestras acciones afectan al resto de seres vivos. Podemos actuar para un mundo mejor. Señores y señores, ladies and gentlemen, comienza ACT. Let's start with ACT. Podemos acercarnos a los delfines para conocerlos un poco mejor. Nuestros 6 voluntarios van a tener la oportunidad de hacerlo más cerca. Now we're going to discover some dolphin secrets. Y vamos a aprender algunas curiosidades sobre su anatomía. We are going to learn a little about our dolphin's anatomy. Lo primero que nos muestran es su gran aleta caudal, la cual utilizan como motor de natación. This is the tail fluke. Ahora los entrenadores nos muestran la aleta dorsal del delfín, la cual utilizan para mantener el equilibrio. This is the dorsal fin. They use it to keep the balance. Poco a poco se dan la vuelta y nos muestran sus aletas pectorales. Las utilizan como un timón para girar en el agua. These are the pectoral fins. They use them to turn while they swim. Y ahora vamos a escuchar los sonidos que hacen a través del espiráculo. Listen to the sounds that they are able to make with the blowhole. Para esto todo el mundo, shh, silencio. Gracias a las aletas de los delfines, ellos son capaces de hacer cosas como estas. They can do things like this. Ejercicios ha llegado el momento de darles a nuestros delfines una recompensa. Y eso, chicas y chicos, corre por cuenta vuestra.
muy cerca podemos ver pequeños surcos que favorecen su desplazamiento en el agua. Dolphin skin is really soft and it is designed to help them swimming. Justo encima de su cabeza tienen un pequeño orificio llamado espiráculo, el cual les sirve para respirar y emitir sonidos. Above their heads they have the blowhole, which they use to breathe and also to make sounds. Chicas y chicos, lo habéis hecho fenomenal y os lo agradecemos con este fortísimo aplauso. A big applause for them. El olímpico Michael Phelps nada a 6 kilómetros por hora, pero nuestros delfines son capaces de alcanzar más de 30 kilómetros por hora. Dolphins can reach 30 kilometers per hour. Velocidades ya que han de capturar a las presas de las que se alimentan como peces e invertebrados. They reach this speed to catch their prey. El récord mundial de salto de altura es de 2,45 metros. ¿Cuántos serán capaces de saltar nuestros delfines? The high jump Olympic world record is 245 meters. What about dolphins? Los delfines y ballenas mueven su aleta caudal de arriba abajo. Unlike fish, dolphins and whales move their tail fluke up and down. Y gracias a la potente musculatura de su aleta caudal, los delfines son capaces de saltar mucho más alto. They can jump even higher thanks to their tail fluke. El ser humano tiene récords que ningún otro animal supera. However, humans have other very sad records. Con la basura generada en las ciudades de España durante un año, podríamos llenar 640 campos de fútbol hasta una altura de 100 metros. En el Océano Pacífico existe una isla de basura que supera la superficie de España. In the Pacific Ocean there is an island of trash bigger than Spain. En los estómagos de muchos delfines, tortugas y aves marinas se han encontrado tapones, palillos. Uno de los objetivos del Oceanographic es ayudar a estos animales y devolverlos a su medio. The Oceanographic goal is to help these stranded animals and return them to their habitat. Conservar la vida marina tal y como la conocemos.
donde cada uno de nosotros puede ayudar a la naturaleza. Acting individually, we can help nature. ¿Os imagináis qué ocurriría si todos actuáramos? Can you imagine what would happen if we act all together? Let's make a pact together. Y a la cuenta de 3, when I say 1, 2, 3, vamos a decir un sí muy fuerte y de corazón. Let's say a big yes from the heart. Así que os comprometéis a reciclar, a no tirar basuras y a cuidar toda la vida que nos rodea. Do you promise to look after nature and all the life that surrounds us? A la de 1, a la de 2.